Республикада чутопчиткан чонырнын культурызы хайдыглы көрімнік чон алына сығарыл бенжа. Че национальная кипазықтарынын көзде Кадышевтың адынын культуры кінінде пастағызына тұрғызылған. Иди көрік жилеріні хайын амды республикада чутопчиткан чибіргіжі аймық чонын кипаза сығарылған. Списоларға неме, үнетін бұ немелерді... По выставочной витрине это алгла перекапсулар, пустарна культура зн, аннун схары кюсичелер. А пюн менте национальный костюм тисах не метеке менте выставка, а сиеп спрашун менте шуда вшет кандже запасташун. Пснахакасе да, улартан костюм нарн кюсичепс. Сах чес по костю, по выставка ментала пол бастатса нарда. По прей менте турор я, а халганч апреля это писах чес сана не мезирах парарга. Районер за и куратор за паска курат. Салган кибер хостера, чилскан чон габстан кип азахтарабстан частарын, чон узу Елизавета Чаптыкова чаратхан. Анзы темнелген программынан азылғанына келіскен. Иди Елизавета Григорьевна, чоха терен кірбен хакастарынан кип азах ади тікілчеткеніне паза чазылчытқанына хайын айлендырған. Болғаны чон кезек чонырдың паза сөк ротардан пүче. Анзы тізің нацияларға аймақ паза терін культура перче. Көздігі сығарылығын кеп азақтар, ол таңығыны көніздің керечелепшілер. Көздімге орыс, поляк, чуваш, корея пазы Ортын Азиядағы тоқстарына көріп, андағы кеп азақтар хайги пүткіннің танысқын кізі, көй кейбірлеріні көп табыр. Чүсті спүйінде алындағы дачыларды бір орында тұрбан. Аймық чонар танызып, қас қаджының культураларының пазы кейбірлерінің алыс шыңнар. Аныңарда ол палғылысты чедір бізі, сағымғы түлінің өн пөгіні болча. Боқ сұқтығының көзідік, чибіргі апрелгі тері ертір.